Hai ma'am, kuina net thinguraba matungda ngasi vishwakarma puja awl lerame aigi sanabagi khutsu khulai khara ne adagi sem sabagi khulai khara tawjaraga puja tawjabane net yadabna maram oraga video thagalakadabdusu thagatpa ngamjahudre ado ngasidagidi net yarabnina video dusu mathang mathang nunga nungaba mayam thagalage ado mayamna support tawba lepigano like subscribe share amta tawbiramo mayam yengbiriba punamakpusu aigi maikaidagi hanna hanna thagatsari mayam